Таатта Чөркөөҕөр Былатыан Ойуунскай аатынан Саха судаарыстыбаннаһын түмэлэ үлэ сылынан уонна Былатыан Ойуунскай 130 сылын көрсө Таатта сопхуос туруу үлэһит дьонун сырдатар быыстапканы тэрийдилэр. История кэрчик кэмин көрдөрөр тэрээһиҥҥэ Прасковья Татаринова сырытта. Быыстапка аһыллыыта урукку сопхуос кыстыкка киириитин санатан салайааччылар дакылааттарыттан саҕаланна. Оччотооҕу кэм курдук кыайыылаах-хотуулаах үлэһиттэр ааттара, былаан туолуута барыта этилиннэ. Таатта сопхуос түөрт отделениелаах улуус биир бөдөҥ тэрилтэтэ этэ. Манна элбэх туруу үлэһит көмүс көлөһүнүн тоҕон чэрдээх илиитинэн тыа хаһаайыстыбатын туругурдубута. Үстүү тыһыынча сылгы, түөртүү тыһыынча хороҕор муостааҕы обхоз иитэр этэ. Билигин Чөркөөххө 200-300 туонна үүтү эрэ туттараллар. Урукку ыалларга тыһыынчадан туоннаны туттарар этибит. Түөрт-биэс сайылыктаах этибит. Таатта сопхуос историята баай. Күн баччатыгар диэри дьон кэрэхсэбилин ылар Чөркөөх түмэлэ бу сопхуос үлэһиттэрин күүһүнэн тутуллубута. Маны сэргэ культура, духовнай сайдыытыгар улахан тэрээһиннээх ыһыахтар эмиэ кинилэр күүстэринэн ыытыллаллара. Быыстапкаҕа олохтоохтор дьоннорун кэриэстээн кинилэри санатар маллары, хаартыскалары аҕалан көрөөччүлэргэ кэпсээтилэр. Ийэлээх аҕам үлэлээбит үлэлэрэ дьоҥҥо холобур буоллун уонна эдэр ыччат самое главное бу үүнэр көлүөнэ эдэр ыччат көрдүүн иһиттин диэммин бу выставкаҕа кытынным. Бүгүҥҥү быыстапкабыт биир сүрүн экспонатынан биһиэхэ бу Акулина Васильевна Попова ыыппыт таҥаһын комплега буолар. Бу 1995 сыллаахха Москва куоракка Аан дойду ыччаттарын 12 фестиваля ыытыллыбыта. Акулина Васильевна улахан үрдүк чиэс тиксибит. Кини Сэбиэскэй делегациятыттан үөрэнэр дьахтар, ыччат бырааба, тэҥ буолуу, үөрэххэ кыттыы диэн дискуссияҕа кыттыбыт. Уонна онно кини соҕотоон тыл эппит. Сопхуос туруу үлэһиттэригэр Былатыан Ойуунускай уонна Афанасий Богатырев аатынан бириэмийэлэри олохтууллар эбит. Тэрээһин кыттыылаахтара бу үтүө үгэс сөргүтүүллэригэр баҕардылар уонна ыччаты хара үлэттэн толлубакка сылгыны, ынах сүөһүнү дэлэйдик иитэллэригэр баҕардылар. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.